Peugeot tootevalik on viimasel ajal üha jõulisemalt muutumas nii värskemaks kui ka rohelisemaks. Lai diiselmootorite valik on pea olematuks muutunud ning üha jõulisemalt tulevad valikusse pistikhübriidid. See viimase põlvkonna 508 on kogu aeg olnud stiilne auto ja nüüd on seda stiilsust värskemaks muudetud. Ehk siis see auto on saanud näolõikuse. Ja selle raames on siis uus kaitseraud, uus iluvõre, uued peenemad tuled ja loomulikult ka uus logo. Tehnikavalikus on ka üht-teist muutunud. Enam ei ole see tehnikavalik nii lai nagu ennem. Diiselmootoreid on vähem. Nüüd on olemas üks bensiinimootor, üks diiselmootor ja kolm hübriidi. Tegelikult kolm pistikhübriidi, millest kõige võimsam on ainult sportmudelil ehk siis PSL. Peugeot Sport Engineerilt. Aga see siin on tavaline pistikhübriid kõige kangemas võtmes. See on alati esiveoline ja tegelikult, kui ma seda GT-varustuses autot vaatan, see näeb üsna hea välja. Aga loomulikult kerevalikuid on ka kaks. On selline uhkema nimetusega Sportwagon ehk siis Universaal ja siis on olemas ka uhke nimetusega Fastback ehk siis Luukpära. Tagaosas on nüüd ka tuled uued. Kui ennem oli niimoodi, et lõvi oli oma küüned niimoodi alla tõmmanud, siis nüüd on nii, et lõvi on oma küüned niimoodi külgepidi tõmmanud. Isenesest väike tats, aga näeb jällegi äge välja. Ja ega ka kaitseraud on natukene teistmoodi, natukene sportlikume. Aga Peugeot tahab oma 508-ga konkureerida Audi A4-ga, BMW 3. Seeria ja Mercedes C-klassiga. Mingis mõttes hinnaga seda tehakse, aga siiski Peugeot 508 peamisteks konkurentideks on Volkswagen Passat ja Skoda Superb. Nendega võrreldes on see 530-liitrine pagasiruum Passatist 47 liitrit suurem ja üllataval kombel ka Superbist suurem, aga seda ainult 20 liitriga. Hea asi on see, et pagasiruumi katte saab lihtsa vaevaga niimoodi ülesse kerida. Jällegi väike asi, aga muudab jälle olukorra paremaks, kui sa tuled näiteks poekottidega. Lihtsalt künnanukiga korra vajutad vastu või randmega ja saad poekotid siia ilusti sisse tõsta. Ja siin on olemas ka poekoti kinnituskonksud, mis on üpris kõrgel, seega poekotid peaksid seal taga ilusti kinni olema. Ja siin katteal on ka natukene ruumi niimoodi, et saad kodulaadija siia alla pista, aga sellise suurema kaabli pead ikkagi lahtiselt pagasi ruumi jätma. Seljatoed saad ka alla klappida 60-40 suhtes ja väikene suusaluuk on ka olemas. Mootoriruumist leiab 1,6-liitrise 133-kilovattise bensiinimootori, mis on ühendatud elektrimootoriga ja 8-käigulise automaatkastiga. Sellise esiveolise pistikhübriidi koguvõimsuseks märgitakse 165 kilovatti ja 360 newtonmeetrit. Sellise sportliku välimusega autol tootaks ka sportlike sõidumaneere. Aga kahjuks seda sellelt autolt oodata küll ei ole mõtet, sest vedrustus on pigem pehmevapoolne, kere kaldumised nähtavad, roolisüsteem küll kiire, aga kerge ja samas täpselt see tunne nagu esiratastest täiesti ära lõigatud. Sõidaks just kui nagu mõne arvutisimulaatoriga, kus sa pead lihtsalt arvama, palju sa pead rooli keerama, et mõni kurv läbida. Samuti see käigukast ja kogu see hübriidajama on ehitatud niimoodi, et kõik toimiks rahulikult ja sujuvalt. Lülitad sportresiimi sisse just kui nagu midagi läheks teravamaks, aga see on suhteliselt olematu muutus. Ja nii kui sa kiirendipedaali põhja vajutad või gaasipedaali põhja, siis võid umbes 3 sekundit lihtsalt oodata ja siis hakkab just kui midagi toimuma. Aga see toimumine on ka jällegi selline, et mootor lärmab hästi kõvasti, aga sellist särtsakust ei ole. Ja 0-100 kiirendus on sellel autol keskpärane 8,3 sekundit. Kui 508 pagasiruum on üks ruumikamaid selles klassis, siis tagaiste seda kohe kindlasti ei ole. Ja nii Passatis kui ka Superbis on kindlasti rohkem nii põlveruumi kui ka pearuumi. Siin istudes ma pean istuma väga korrektselt ehk siis püsti see seljaga, siis mul on
pea ja lae vahel umbes rusika jäägu ruumi ja no kui ma niimoodi istun, siis seljatoe ja põlvede vahele jääb ka ütleme niuke sõrme kahe jäägu ruumi. Jalgu ma esimese istme alla päris panna ei saa, sest iste on nii madalal ja ma istun siin ikkagi suhteliselt kükakil, istme põhi on lühikene ja seljatugi üpris püstiselt. Kui ma tahan ennast mugavamalt tunda, siis mul on põlved vastu esimese istme seljatuge ja tegelikult jalaruumi väga ei ole. Käetugi on ka olemas, aga käetoes on jälle topsihoidjad suhteliselt madalad ja teiseks need on täpselt keset käetuge niimoodi, et sa üldiselt paned oma küünarnuki sinna topsihoidjate sisse. Siin on olemas ka kaks USB pesa, mis on tegelikult valgustusega isegi, et sa näeksid, kus need pesad asuvad. Ja kaks Isofix kinnitust on ka siin autos olemas. Materjalide valik on enamasti siin tagumisel istmel pehmed, ainult siin alumine osa on uksel kõva, aga isenesest kõik näeb viisakas välja. Viimaste pesoode juhi koht on alati olnud selline, mis vajab natukene harjumist ja soosivad rohkem lühemaid ja väiksemaid inimesi. Ja seda, kuna nende i-kokpit on sedasi üles ehitatud, ehk siis rool on madalal, näidikute paneel on kõrgel ja sa pead sellest väiksest roolist üle vaatama, mitte ei vaata siit roolisest läbi, nagu sa oled harjunud. Ja just seetõttu pead sa leidma hea kompromissi nii pikkuse suhtes kui ka rooli asendi suhtes. Kui sa rooli liiga alla tood, siis see ahistab nagu jalgasid ja jalgadel pole siin all ruumi ja kui see rooli liiga üles tõstad, siis ei näe näidikute paneeli. Seega on see juhi koht alati selline, mida on vaja endal kõigepealt kogeda, ennem kui seda autot minna ostma. Materjalide poole pealt on nüüd siis nii palju muutunud, et need on nüüd rohkem uhkemad, pehmemad ja näevad paremad välja. Teiseks ei ole siin enam käigukangi, vaid siin on selline lüliti ja ka multimeedia keskus sai endale uue tarkvara. Juhtmevaba Apple CarPlay, väga hea helisüsteem ja kus juures isegi standard heli on hea, aga Focali oma on isegi veel pareme. Miinuspoole pealt tooksin ma selle välja, et jalatugi on mõeldud inimestele, kelle jalanumber on 35 või väiksem. Et kui sul ikkagi üle 40 on see jalanumber, siis su jalg siia kõige paremini ei mahu ära ja see on kuidagi imeliku nurga all. Seega mina ei harjunud sellega ära. Ja juhtmevaba telefonilaadijat selles autos ei ole. Ja kui autol on klaasist katuse luuk, siis siin tegelikult pikematele väga palju pearuumi ei ole. Ja need sportistmed on ka natukene umamoodi. Istme põhi on kitsas ja need külgmised toed suruvad natukene minu reite vastu. Aga no samas mul on ka mõned lisakilode. Ja seljatugi on jällegi selline laiem, kus näiteks isegi minusugune tunneb ennast mugavalt. Aga pika peale harjud ära, istme põhi on õnneks pikk ja selle põhja pikkust on võimalik reguleerida ja elektriliselt on võimalik ka istet nii palju reguleerida, et sa tunned ennast siin roolidama mugavalt. Kiirema sõiduga on nagu on, aga enamasti tegelikult ju sõidetakse sellise autoga rahulikult, pere on peal ja rahulikult sõites on see auto tegelikult suhteliselt hea. Ja sellel hübriidajamil on kohati mingisugused jõngsatused, aga need ei ole väga suured ja nendega ma arvan harjub ära mõne aja jooksul. Brosüüris lubatakse selle autoga akutäiega sõita isegi kuni 63 kilomeetrit. Aga reaalsuses saab akutäiega sõita ainult 30 kilomeetrit. Ja keskmine kütusekulu hübriidresiimis on 6,5 liitrit 100 kilomeetrile. Seega üsna mõistlik, sõidaks just kui nagu mõne diiselmootoriga autoga. Lisaks on sellel autol olemas ka öövaatluskaamera, ehk siis termokaamera, mis muudab selle autoga pimedal ajal sõitmise oluliselt mugavamaks ja ka turvalisemaks. Ehk siis sa ei pea pingutama pidevalt ja vaatama kuskile teepervele otsides mõnda metslooma, vaid see kaamera tuvastab selle metslooma oluliselt kiiremini ja oluliselt varem, kui sinu silm seda suudab. Seega on jällegi ohutum sõita sul pimedas. Ja samas ka need LED-esituled näitavad õhtul pimedas teed piisavalt laialt ja piisavalt valgelt. Selle auto baasinnaks on 36 000 eurot, ehk siis mõni 1000 eurot kallim kui Passatil või Superbil. Ja selline proovisõiduauto maksab üle 49 000 euro. 508 on edeva välimusega pereauto, millega on võimalik sõita lühemaid otsasid vägagi säästlikult. Aga mille omapärane juhikoht vajab enne ostu kindlasti proovimist. Thank you.